Good evening. Thank you. It is such a pleasure to be here tonight. I'm so grateful to Marie and Maël and Benoît, who I have not met, for translating discipline into French, and to Olivier for hosting this symposium, to all of you for being here, to Michael, thank you. I usually say a few words about discipline, but I think tonight, I've been talking actually about discipline a lot. So for tonight, I think I will just read some from it. And the way that we're going to read tonight is I'm going to read the first section of discipline, and Marie will then read the translation. And then I'll read the second section, and she will read the translation. And then I'll read a few poems from some of the work that comes after discipline. And I might talk just a little bit about how that is configured and what the relationship might be if I were to know. We'll see. So, yes, I'll just begin. Excreta, or sentence, or ripe. Here the mouth held grip over, and flood liquid a defecated magic. Everything said was surprising, cosmologica in seconds, and breath attempts under weight metal. Here the jar, here the inside of the jar. Excruciation fixed, or phrase, or doubt. 3 went in and 3 emerged, although significantly reduced. Dispossession fragrance like mules or dung. When one is told the structure or the method and the staggering absence of, or the omnipresent existence of, it becomes difficult to get on the subway or bathe one's own body. These are acts of forgetting, though they appear to be acts of resistance or love. Not so much a name, but the result of a name as a metaphor for the eyes inward turning. It might say what the thing is, or it might not know. So then, heritage as fantasy, that the seer looks toward a past, markers of it in food and location and wrecked bodies, flesh, strung, etc. A want toward warmth. Highways of sun through windows where it might not reach. So, when I imagine the father as a boy, he said, in fields a child, and here the hand holds an infant, his, and jumps from a very tall building or threatens to jump in the name of something believed. Bodies in uncommon strobes, what mystery and jaunty bodies, or are they murderous bodies? Who can tell? I can't tell. Streaming video, private locations, large hard hands inserted in zippers. There's unrecognizable scent. There were, are, a, we, there, a timeless we, a we of all on a wall, we that drift in and out of doors and into musty bathrooms that feel wet all the time. How many ordinances exist? Local communities flailing, screaming into night as fish into night. What kind of brilliant stare in their scrubbed features, their lips smacking on cream cheeses. I want to laugh, but repulsion invades the body and makes it want to pee. Every silent wailing could find its place in these acts, where the other meets the self, meat flesh. Just order the fucking latte.
I am a living example, bootstrap fool, hanger-oner. Is there a thing to recover? National dialogues on the blotting screen, everywhere's down from here, they say, unless. A voice is bare, inaudible, it mouths. My father is half his normal weight and in a bed in Hartford Hospital. Hollows or glass, fragments of being or nothing, near not being. Precisely what the body resists, the body is. They turn the television on for comfort. They tuck the sheets and pull them into neat corners, its edges of order. We had a house full of books. A sick man vomits into a cup at McDonald's in Union Square, and it's hard to feel sorry for him because he's so public. Once, when I was a teenager, a friend pointed to a doddering black man on the street and said, laughing, "What if that guy was your father?" It was. Mothers warn against usual dangers, men and the sun. Rough hands of the friend shield against strangers. It becomes difficult to imagine a harmful stranger. You are supposed to write an essay titled Dirty Love, but you can't because you are exhausted by him, the friend, his attic apartment, his slack bathrobe, his rum and cokes and Kent cigarettes. Your skin was lighter when you were 11 and you were more desirable. Fluorescent supermarket lights make the whole thing worse. Reflections, comeuppance. Before the effort and desire, one hurries into the porn store and then hurries out again. She is the only one hurrying. Everyone else is motionless. Recover-ing. One remembers being someone's girl, the possession of someone else, that kind of safety. For what, then? Flap of pages turning. Here's the size of a hole. Here's the size of what happened before, and of no one watching. Every day it happens, or it doesn't happen. The eye struggles to become a part of the reeking body. The body drifts off to fuck like a ghost in countries with barriers and attack unwarranted. Wrists held tight behind the back. Great views from the wooden window toward wherever. Iowa, strict Jesus, a cock stinking belligerently. In December, lights blanket snowing streets, a dark girl under cover of white. There is no world outside of this. Walls of white and white bliss. Flakes sting skin, undeniable and wanted. We could find incidents toward exigencies, moments that should urge, compel. Which accumulated evidences would suffice? Their bodies stuffed in trees. We know that. We see them when we do not anticipate them, hungry and echoing in chilled air. We pass cities in the middles of nowheres. We know them by their smokestacks, wires, and infernos burning atop holes in the sky. White families post private and no trespassing signs in their front yards. I want to yell out the window, I am both very alive and very dead. I am a suspect. Why has no one named me as a suspect? There is a disappearance so incrementally slow no one notices. A left hand touching the right hand, a touching and being touched, a consideration of which. So,
Tell me, it sings, how can I live forever when a man is trapped or as words are trapped in the defect of the body, when hundreds of untold stories make the body convex, ape out, indulge in excess so that the mouth is never empty, when the grass of youth is so far away, a tale of a tale of a tale, when thinning out drags the skin, when a life so small it is disremembered, scant and numbered, framed by ritual, the steps to the cellar refrigerator, the heaves of breath, and the particular and unordinary love for a daughter more than a reach away, when derelict is as wasting away, when sleeves of abandon mask the face, when one speaks into drapes and wind whispers against drifts unheard, when almost everything, every small and huge thing is in one room, one insubstantial place covered by a roof that leaks through a gun hole in thunderous rain, when it is this life and there is the infrequent kiss of the absent daughter, and there is the singular desire of not forever, maybe, but just one more minute after minute, when there is simply is. What we didn't know. What we didn't know then is the quality of sound when it was silence, and that disturbs us now, especially me, the silence of what might have occurred if it were, or if, I don't know, something different or something spoken that wasn't. What can I say now, even of blame? Every concrete image has to do with a house or door or hallway. What we didn't know is that there are cars with opaque windows, that one can crawl into a big old American Buick and not be seen. I can say perhaps that there was a woman, and it is you, that you rode the long way from a southern state and never smoked or drank whiskey. What we didn't know is that there is a kind of silence in obedience. Pages get raveled and unraveled, so even the written is disposed of. Pages get raveled and unraveled, so even the written and disposed of is again. On a street, there are other dumb lucks. The boy who we tied to a tree and whipped with a rope as a game. And there he was flailing from the sting of it in shorts and saying, no, no. What we didn't know then is that a mother, you maybe, or some other mother, looked up into a blue cloudless sky and remembered a snake under a pail and small terrors. Excréta, ou phrase, ou mur. Ici, la bouche a tenu, agrippe et inonde liquide. Une magie déféquée. Tout ce qui s'est dit était étonnant. Cosmologica en seconde, en respiration tentée sous le poids métal. Ici le bocal, ici l'intérieur du bocal. Excruciation figée, ou sentence, ou doute. 3 sont entrés et 3 sont apparus bien que nettement diminués. Parfum de dépossession, comme mule ou crottin. Quand on est informé de la structure, de la méthode, absence sidérante ou existence omniprésente, cela devient difficile de prendre le métro ou de laver son propre corps. Ce sont des actes d'oubli, bien qu'ils aient l'apparence d'actes de résistance ou d'amour. Pas tant un nom que le résultat d'un nom, comme une métaphore pour l'intérieur de l'œil tournant. Ça pourrait dire ce qu'est la chose ou ça pourrait ne pas le savoir. Alors,
donc, l'héritage comme fantasme, que le voyant observe le passé, ses traces, à travers des aliments et des lieux, dans des corps défoncés, chairs en lambeaux, etc. Un désir de chaleur, des autoroutes de soleil par les fenêtres, où ça pourrait ne pas arriver. Donc quand j'imagine le père en petit garçon, a-t-il dit, dans les champs, enfant. Et si la main porte un bébé, le sien, et saute du haut d'un bâtiment ou menace de sauter au nom d'une croyance. Corps sous des strobes étranges. Quel mystère dans ces corps frétillants. Ou s'agit-il de corps assassins? Qui sait? Pas moi. Vidéo en streaming, lieu privé, de grandes mains dures menottées. Là, une odeur indéfinissable. Il y a là, avait, un, nous. Là, un nous éternel, un nous de tous, sur un mur. Nous qui dérivent entre et hors les murs et dans des toilettes poisseuses toujours humides. Combien d'ordonnances existent-ils? Des quartiers qui s'agitent, hurlent dans la nuit, comme le feraient des poissons dans la nuit. Quels regards fixes brillent dans leurs visages gommés, leurs lèvres claquant sur des fromages crémeux. J'aimerais rire, mais le corps, saisi de dégoût, est alors pris d'une envie de pisser. Chaque gémissement silencieux pourrait s'inscrire dans ces actes, où l'autre viande le soit, viande chère. Commande-le ce putain de café. Je suis un exemple vivant, toujours à me remonter les manches comme une abrutie, pas le genre à lâcher le morceau. Y a-t-il quelque chose à récupérer? Débats nationaux à travers le filtre de l'écran, ça ne peut qu'empirer, disent-ils, sauf si. Une voix est nue, inaudible, murmure. Mon père ne fait plus que la moitié de son poids sur son lit à l'hôpital d'Hartford. Creux ou de verre, fragment d'être, être ou rien, presque ne pas être. Le corps est précisément ce à quoi le corps résiste. Ils allument la télévision pour se réconforter. Ils bordent les draps et font le lit au carré, les angles bien droits. Nous avions une maison remplie de livres. Un homme malade vomit dans un gobelet au McDonald's de Union Square. Difficile de le plaindre parce qu'il ne s'en cache pas. Un jour, quand j'étais adolescente, un ami a montré du doigt un noir qui titubait dans la rue et a dit en riant « Et si ce mec était ton père, c'était lui ». Les mères mettent en garde contre les dangers habituels, les hommes et le soleil. Les mains rugueuses de l'ami protègent des inconnus. Il est de plus en plus difficile d'imaginer un inconnu dangereux. Tu es censé écrire un papier intitulé « Dirty Love », mais tu ne peux pas car il t'épuise, l'ami, avec son appartement sous les combles, son peignoir entrouvert, ses rhums coca et ses cigarettes Kent. Ta peau était plus claire quand tu avais 11 ans et tu étais plus séduisante. Les lumières fluorescentes du supermarché n'arrangent rien. Le reflet l'a bien cherché. Avant l'effort du désir, on fonce au sex shop, on en ressort, on fonce. Elle est la seule à foncer, tous les autres sont immobiles. Récupération, on se souvient d'avoir été la copine de quelqu'un, la possession de quelqu'un d'autre, ce genre de sécurité. Pourquoi? Alors, clap, clap, des pages qui tournent. Voici la taille d'un trou, voici la taille de ce qui s'est passé avant et de personnes qui regardent. Tous les jours, ça se passe ou ça se passe pas. Le moi lutte pour faire partie du corps puant. Le corps s'absente pour baiser comme un fantôme. Dans les territoires clôturés, une agression injustifiée. Les poignets attachés fermement dans le dos. Depuis la fenêtre en bois, vue superbe sur n'importe quoi.
Iowa. Jésus sévère. Une bite qui pue belliqueusement. En décembre, les lumières recouvrent les rues enneigées, filles noires sous couverture blanche. Il n'y a pas d'autre monde que celui-ci. Mur de blanc et joie blanche. Des flocons piquent la peau, indéniable et voulu. On pourrait satisfaire aux exigences par des incidents, des moments qui devraient presser, obliger. Quelle preuve rassemblée suffirait? Il y a des corps plein les arbres, on le sait, on les voit quand on ne s'y attend pas, affamés et résonnant dans l'air glacé. On croise des villes au milieu de nulle part, on les reconnaît à leurs cheminées, fils électriques et feux infernaux brûlant au-dessus des trous dans le ciel. Des familles blanches mettent des pancartes privées et interdits d'entrer dans leur jardin. J'ai envie de crier par la fenêtre, je suis à la fois très vivante et très morte, je suis un suspect. Pourquoi n'ai-je pas été désignée comme suspect? Il y a une disparition silente et progressive que personne ne la remarque. Une main gauche touchant la main droite, du touchant et de l'être touché, tout bien considéré. Donc, dis-moi, dit la chanson, comment puis-je vivre toujours? Quand un homme est piégé, comme les mots sont piégés dans les défauts du corps, quand le corps plie sous des centaines d'histoires jamais racontées, s'excite comme un singe, se laisse aller à des excès tels que la bouche n'est jamais vide, quand l'herbe de la jeunesse est si loin, le conte d'un conte, quand les cheveux tombent en entraînant la peau, quand une vie si petite qu'on ne se la remémore plus, faible et numérotée, encadrée par les rituels, le trajet jusqu'au réfrigérateur de la cave, l'air aspiré à grandes goulées et l'amour singulier, hors du commun, pour sa fille si lointaine, quand déchoir c'est comme dépérir, quand des pans d'abandon masquent le visage, quand on parle dans des rideaux et du vent, quand on chuchote contre le courant et que personne ne vous entend, quand presque tout, chaque chose petite et immense se trouve dans une pièce, un lieu minable dont le toit, percé d'un coup de fusil, fuit en cas de pluie torrentielle quand c'est cette vie-là, et qu'il y a le baiser rare de sa fille absente, et qu'il y a le désir singulier de, pas toujours, peut-être, mais juste une minute après l'autre, quand il y a simplement « Ah ». Ce qu'on ignorait alors, c'était la qualité du son quand tout était silence, et cela nous perturbe maintenant, moi surtout, le silence de ce qui aurait pu se produire si c'était, ou si, putain, je ne sais pas, quelque chose de différent ou quelque chose qui avait été dit sans l'être. Que puis-je dire maintenant encore de la faute? Chaque image concrète se rapporte à une maison ou une porte ou un couloir. Ce qu'on ignorait, c'est qu'il y avait des voitures aux vitres opaques telles qu'on pouvait se glisser dans une vieille Buick américaine sans être vu. Je peux dire peut-être qu'il y avait une femme et que c'est toi, que tu as fait ce long voyage depuis un état du sud et que tu ne fumais jamais ni ne buvais de whisky. Ce qu'on ignorait, c'est qu'il y a une forme de silence dans l'obéissance. Les pages sont emmêlées et démêlées, si bien que même ce qui est écrit et jeté l'est à nouveau. Dans une rue, il y a d'autres coups de chance à la con, le garçon qu'on avait attaché à un arbre et fouetté avec une corde pour jouer, et comment il se débattait à chaque morsure du fouet, en short, répétant « Non, non ». Ce qu'on ignorait alors, c'est qu'une mère, toi peut-être, ou une autre mère, a levé les yeux vers un ciel bleu sans nuages, et s'est rappelé un serpent sous un seau et des petites terreurs. So we're going to do this one more time. I'm going to read a little bit more from Discipline, and then Marie will read the translation. I actually do want to say something about Disciplines that so there are a bunch of narratives weaving through, and one of the narratives is just, it's kind of homage of being a witness to my father's death. He died of cancer some years ago.
a cancer of the blood, and it took him, he was dying for about 2.5 years, and so I was in my notebook, just as a means of survival, survival meaning coping, I guess, kept a journal for the first time in my life to get through, I suppose, the experience. And so that's one of the narratives weaving its way through this book. But there's a theoretical or kind of philosophical component to the book as well. I did a PhD in literature, but then realized that I didn't want to write critical prose, and so, but I still wanted to ask big questions. So some of those questions about agency make their way into this collection. So I'll read just a little bit more. Maybe we'll read the translation, and then I'll read just a tiny bit from some newer-ish work. Woolen cloth, unworkable, hard and scratchy, doesn't act like much, not a rug or a blanket. The smell of mold covering on walls, the walls gray and raised, a pattern one can never forget. Fingertips can never forget. A kind of wall that might become you might become it. Non-intricate weave, a sullen protest against what is unknown. Is there or is there not? Is there or not? In the industrial fire, flaming night, a dark-hooded boy. Like X equals 1 or 7 equals Y, the kind of thing you never knew you didn't know until it presents itself. That's the way ignorance works, right? The life that happens and ordinary knowing, and then there's a confrontation with the opaque. Motionless square that surrounds and closes and prevents any seeing outside. Illness is measured in ability, how much the body can do. Can you still go to work? Are you productive? Do you stay in bed every day or just some days, all day or part of the day or night? What do you do there? Whose eye did you poke out? Which lids were broken? What color are your stockings? How many times do you wear them before you wash them? Indicate the hands on the clock ticking, indicate which things are broken and which are already fixed. How many black waves riddle the body each day? What is your definition of a common cold? Who's out there and who's in here? Are you sure? You have to be sure. Dollop of doll that had hung without certainty, as things hang anyway, said decilient, sheared for cuts and other present wounds. Other utterance as a hive, a bundle thought, bro, they called him, brother for blood and a place to land when the weather got hot, or hated. He was hated, bro, bruised, brother. And the dolls that are headless for him, he opens his mouth as would a hewn structure, a crack in a thing so swollen it betrays the soul, becomes all body, brutal sideway. He opens his mouth to sing a non-threatening song, something overheard, a mother song, but it was broken too, more like a cuff, ka, cafter, cuff, caffer, ka, brace in the thought, the thorax. You can take what they give you, or you can fuck the whole world, maybe even yourself. Just open the mouth square and press pills to back of tongue, tube, and throat, and imagine an easy procedure. Everything's digital now and precise, nothing to fear. Date rape won't ruin you. The eye is a condensed system. If you follow the instructions, you can't accidentally overdose. Gray goose centuries yell into speech. You're perfect, you're fucking perfect.
Either way, walking is like swimming through Delaware and you barely notice. Mine is a dagger buried in my parents' backyard. Door spills open, oil pool leagues, and a tiny body wades around, listless. How casual it all seems now. The dentist and barbells, steel steps of a corner grocery, faces of jokers and con men, 20s arranged in a leather clip. How casual and lovely in the lure of this caustic light, coaxing light. If I am laden and rock hard, what will wind be? How will I know it? If I am quandary and spite and malice, among the collection of beer cans with tiny faces and an odor that clings to me, will the room become larger? All protruding logic, inevitable gap, burgeoning misstep. How unquestionably miserly. What kinds of secrets, my love? This is a partial history of fabulously forgetting. We drift inside dreams to escape the dislogic of hunger. Cracked bodies dislodge out of, ice cream parlors, telephone booths, husks and fabrics made for shields, mouths made crisp from drought, who we are not. My brother's house is hip deep in the worry of objects. To arrive there is a past death, is worrying uncontrollably in red night, is being removed, is naked canopies. A young woman's back against a car door, a hand atop the head, a pushing down to knees, trembling thighs. Which pain? Stumble. Frequency of delivery, the mouth opens, it moves without agency, distant prattle, a winnowing, brown body in white haze, days that feel like forgiveness. One does not remember the face, the body's scent is christening. We will begin newly, scratch that. This is the shape of the body, its remembrance of its molding. Enactment is like saying yes. This is it. I'm trying to figure out what I have control over and what I don't. When it's possible to say, I can't help it. I'm addicted to many things: television, alcohol, cigarettes, affection, the night. They're not as much physical as psychological. I'm a mess, I can't help it. A narrative of melting, a narrative of bleeds, a narrative of almost anything, of sick hearts burning out of their skin, of a brawning, handsome boy. Brownouts are rare. I have been dreaming of the sea. The ground rises up. The methodical fashion whores are so severe. Red like meat, magic meat, all dripping and fantastic. It's all so fantastic. Forgive me. My mind is littered with confetti. I'm concerned with the breakdown and connections between things that were once connected but no longer are. A blue fish in a blue sea. There are finite numbers of things. The eye is more relaxed when it is hunted. Bout de tissu en laine, inutilisable, dur et rêche, ne se la ramène pas, ni tapis, ni couverture, l'odeur de moisi,
les murs recouverts, les murs gris et dressés. Un motif qu'on ne peut jamais oublier. Le bout des doigts ne peut jamais oublier. Une sorte de mur qui pourrait devenir toi. Tu pourrais devenir lui. Tissage simple, une protestation sombre. Contre quoi? On ne sait pas. Y a-t-il ou non, dans la nuit de feux industriels, un garçon avec un sweat à capuche sombre? Comme x est égal à 1 ou 7 est égal à y, le genre de choses que tu étais loin de savoir, ne pas savoir, jusqu'à ce qu'elles se présentent. C'est comme ça que ça fonctionne l'ignorance, non? La vie qui arrive est le savoir ordinaire et puis l'affrontement avec l'opaque, carré immobile qui entoure, enferme et empêche de voir au dehors. La maladie se mesure aux capacités, à ce que le corps peut faire. Êtes-vous toujours capable d'aller travailler? Êtes-vous productif? Restez-vous au lit tous les jours ou certains jours seulement? Toute la journée ou une partie de la journée? Le jour ou la nuit? Que faites-vous là-bas? À qui avez-vous crevé l'œil? Quels couvercles ont été cassés? De quelle couleur sont vos collants? Combien de fois les portez-vous avant de les laver? Indiquez où se trouve l'aiguille sur l'horloge. Indiquez les choses brisées et celles qui sont déjà réparées. Combien de vagues noires assaillent le corps chaque jour? Quelle est votre définition du rhume? Qui est dehors et qui est dedans? En êtes-vous certain? Vous devez être certain. Un soupçon de poupée qui pendait avait pendu, sans certitude, comme les choses pendent de toute façon, dit, éclaté, cisaillé, pour les coupures et les autres blessures présentes. La parole comme une ruche, une pensée empaquetée. Frangin, c'est comme ça qu'ils l'ont appelé, frère pour le sang et un endroit où se poser quand il commençait à faire chaud, ou haï, où il était haï, frangin, frère meurtri et les poupées qui sont sans tête pour lui. Il ouvre la bouche comme une structure taillée, une fêlure dans une chose si tuméfiée que ça trahit l'âme, devient tout le corps, corps brutal, détour brutal. Il ouvre la bouche pour chanter une chanson inoffensive, quelque chose entendu par hasard, la chanson d'une mère, mais elle était brisée aussi, genre kef, ka, kafir, keuf, keuf, kafr, ka, attelé dans la pensée, le thorax. Tu peux prendre ce qu'il te donne ou tu peux envoyer chier le monde entier et toi avec peut-être. T'as qu'à ouvrir la bouche au carré, puis pousser les pilules sous la langue, la gorge tubée, et dis-toi que ça sera juste une petite intervention. Maintenant, tout est numérique et précis. Rien à craindre. Un petit viol, ça te détruira pas. Le moi est un système condensé. Si tu suis les consignes, tu ne peux pas faire d'overdose par accident. Des siècles de Grey Goose se déversent en paroles. Tu es parfaite, putain. L'un dans l'autre, marcher, c'est comme traverser le Delaware à la nage et tu t'en aperçois à peine. À moi le poignard enterré dans le jardin de mes parents. La porte cède sous les flots. Une marée noire se forme et un corps minuscule patauge, léthargique. Tout ça semble si normal aujourd'hui, les dentistes et l'argent dépensé au bar, l'escalier en fer de l'épicerie du coin, les visages de bouffons et d'escrocs, une liasse de 20$ rangée dans un porte-billets en cuir. Si normal et charmant dans l'illusion de cette lumière caustique, lumière cajolante. Si je suis chargée et dure comme la pierre, que sera le vent? Comment le saurais-je? Si je suis embarras, malveillance et méchanceté parmi les canettes de bière, avec leurs petits visages et cette odeur qui ne me quitte pas, est-ce que la chambre s'agrandira? Toute logique, turgescente, fossé inévitable, faux pas bourgeonnant, si incontestablement mesquin. Quel genre de secret, mon amour? C'est l'histoire partielle d'une fabuleuse amnésie.
Nous dérivons dans des rêves pour échapper à la dislogique de la faim. Des corps déglingués se dégagent de des marchands de glace, des cabines téléphoniques, des cosses et des tissus pour boucliers. Des bouches sèches qui craquent. Un qui que nous ne sommes pas. La maison de mon frère s'enfonce jusqu'à la taille dans l'inquiétude des objets. Arriver là est une mort antérieure, est bourdonnement incontrôlable en nuit rouge, est en train d'être retiré, est canopée nue. Le dos d'une jeune femme contre la portière d'une voiture, la main sur la tête, poussée à terre, sur ses genoux, cuisses tremblantes. Quelle douleur, trébuche, fréquence de transmission. La bouche s'ouvre, elle bouge sans intention, bavardage lointain, le bon grain de livret. Corps noir dans brume blanche, des jours qui sentent le pardon. On ne se rappelle pas le visage. L'odeur du corps est un baptême. Nous commencerons à nouveau effacer ça. Voilà la forme du corps, le souvenir de son moulage. Passer à l'acte, c'est comme dire oui. J'essaye de comprendre ce que je maîtrise et ce que je ne maîtrise pas quand c'est possible de dire « je ne peux pas m'en empêcher ». Je suis accro à plein de choses, la télévision, l'alcool, les cigarettes, l'affection, la nuit. Tout ça est moins physique que psychologique. Je suis à la ramasse, je ne peux pas m'en empêcher. Le récit d'une dissolution, le récit de Belize, le récit d'à peu près tout. De cœurs malades qui brûlent, ouverts, ou des muscles taillés au cerf noir. Joli garçon, il est rare d'être dans le noir. J'ai rêvé de la mer, le sol se lève. Ces connasses de fashion victimes sont tellement austères. Rouge comme la viande, de la viande magique, toute dégoulinante et fantastique. Oh, si fantastique. Pardonnez-moi, j'ai l'esprit plein de confettis. Je m'inquiète que la connexion ne soit plus assurée entre des choses qui étaient connectées mais ne le sont plus. Un poisson bleu dans une mer bleue. Les choses sont en nombre fini. Le je est plus détendu quand il est traqué. Thank you. Merci, Eddie. I will read a tiny bit from, I'll just read the opening poem from the book that follows Discipline. So, because I'm reading the opening poem from the book that follows, which is titled Life in a Box is a Pretty Life, there's not really a kind of continuity or contiguousness between the first poem and Discipline. As a matter of fact, it feels to me a little bit like a leap. Mm-hmm. So there's not much to say, except I will say that this poem is in relation to a work by one of my favorite artists, Carrie Mae Weems, and it's her work framed by modernism. She was supposed to take a portrait photograph of another artist, Robert Colescott, and instead of doing that, she took 3 photographs. He's in the front of his artwork in his studio, and she's naked in a corner in the back. And so it becomes this poem, which is a 5-minute poem, I'm just saying that to give you a sense of what's about to happen. So it's a 5-minute poem, and so it's both in relation to the images and the kind of commentary it's making on the historical Black female body in Western art, but then it looks away at some contemporary moments in the United States as well. So I will read this, and then I will be done.
It's titled Modern Frame, or a Philosophical Treatise on What Remains Between History and the Living, Breathing, Black, Human, Female, after Carrie Mae Weems's Framed by Modernism, 1996. To feel a presence, they say, can be like a haunting. You are yourself and no other physical being is there, yet a feeling or sensation emerges as if from nowhere. Like the negress, the black female body not in repose, instead walking or clickety-clack. It knocks at the door, which is the surface of existence, or in life it walks down the street and is asked to assume a position of slackness in response to the perception of being in perpetual heat. What would we do without her? How would we know ourselves? Indeed, we need something against which the pristine can manifest itself, can create its artifice of pristineness. To be unadorned or unclothed light bursts. Glare from fluorescent mouths breathe their profit into me. No one hears the glass sound of breath, just me. Was, quote, low, they say, quote, fastened and placed by violence, was, quote, ritualized, was, quote, debased, was, quote, grotesque, was, quote, black flesh, or, quote, swathed in, quote, blackness, and, quote, finality, and, quote, nature, was, quote, sensualized. In standing repose, the object lures us into a belief that she is indeed human. We know this from her sun-draped eyes, her capacity for deceit. We see no absolute proof, however, against the artist's outstretched offering, the Mammy trophy, and the, quote, fantastic Al Jolson performing his signature tune. Enter machines and abstractions, zip, automations to lengthen legs, round edges, plump buttocks, relational fish, irrational fissure, all this shimmery ache in one place, suddenly against your back, my body aflame with it. Can't you see? Make an outline around my form. Use your chisel. I will indulge your every little fit. I, your perfect muse, your blank, blank, your everything, also your nothing. Insofar as the phrase, quote, black woman, replace outside of domestic, quote, power. I lie down in the ditch myself, stretch my body alongside the dead myself. Outside the frame, oblique lover, de Kooning maybe as a young beauty. His hand reaches in to retrieve me and pets me, my nakedness, a fine scratch, filament traces in the historical body. Representation falls away. Chokehold, quote, blackness, swallowed, quote, brown, your, quote, black father, whose, quote, blackness precedes him, stumble and laborious, quote, black gait toward, quote, absence, cross your, quote, black hands, empty your, quote, black pockets, hold your, quote, poor, quote, black baby against a, quote, brick, quote, wall as instructed, and the, quote, niggers get, quote, sold up the, quote, river against a, quote, life, quote, white, quote, fluff. You wail a mimic mouth into beaded rhythms of usness, fragrance of a cosmos where roads are not partitioned. No roads. No marks to mark up the whole big wide world. The holes of the universes untethered from time. In absence of wholeness, catch glimpses of the sides of cells. If we could be without him, we would. Is there any country without him? We are told of the reservoirs that they are without sea or wind, that we attach, laconic, swerve, and hold what has happened there. Trauma sack. What strikes me, she says,
is how easy it is to commit atrocities. Remove from experience rain, unnurture the physical form. A girl is just a girl. One ass cheek on a full chair, balancing. Remove skin, water, sunlight, love. Position the neck so that the landscape dissolves into black wall. Excise language puffs from pharynx. Unfurl the scroll. Hear ye, hear ye. Merci, merci.